apoiou-ne entrega lhe o secretário Estado de Proteção Civil, onde foi a vítima Sira e a fatia evacuação Sira, também secretário Estado de Proteção Civil, Macanessa Ngoda Matam Bot, onde tal Matam, vítima de desastre Sira e a fatia evacuação. Afonso Simo apoiou-ne secretário Estado de Proteção Civil, Joaquim José Guzmão, informa. Se halo distribusão basa sansirane ba fatin evakuasaun. Area serdebe maka persisa bemos ita fahai ita identifika ita fakeras. Hanesan bemos hahang matak serne ita konsentra ba iha sentro de acolhimento, sentro de evakuasaun sira. Agora, balung mos ita manager para ita bele fahai tamba. Ita bosar tene kataka agora nam ita halo na intervensaun ba ita nia komunidade. Ita fahana pakote hahan lo sahan ba familia sira i ia pakote de hahane inkluimos a bemos yan ba ida ne ita bele inkluiona iha be ia ninia ini pakote de mita bele apoi ba komunidad sira ita ni recursos mos limitado depois ita dados sira be maktama mai ita te verifica ma kita foi ba ne para ita bele fo be ita fo apoio ba e mas sira be ma precisa los ne tambi te servizo itri se fisu kusira itri ni se falde sira sira hatene los sir ni komunidad be ma fetaru ita fo apoyo ba sir be ma ka persija sir be ma ka iha direito los ba iha apoyo dane dadang ne fatin ba kosong iha kapital dili ma kanesang Dombosko Komoro Cruz Vermelha Infor Depe Escola Sama Balidi Madre Salesiana Komoro no Madre Salesiana Balidi inclui fatin sira seluktan. Antes de embaixada Portugal e Timor-Leste, no parceiro de desenvolvimento Sira, apoio-se a mobiliar para a vítima inundação. Abraão Amaral, Dilma Suzeti, Gemen.